Grupo Kimina. Mi ta kere sigur den december aki tur hende a tende e cantica Anto Minsa cu a zona mi ke men di fo'i Hulanda te Corsou y den Caribe. Conta nos, Anto Minsa. Anto Minsa. Anto Minsa a cuminsa di un manera un tiki speels. E ta cosnan cu nos tur ta mak mei ora pa ta den un team. Tur tur cabes un ta wak e mesun caminda, tur hende ta traha hunto. Anto e esei a inspira mi, ta ta den un team asina e tempo ei, tres aña pasa ongeveer. Anto m'a skibi e cantica, pero nada no a pasa cune. M'a lag'é para. Anto aña pasa mi ta cora, Vernon ta bezig cu su investigacion di tambú etcetera. E di cu mi mara bini na hotel seca mi pa nos traha ritmonan nobo. Anto el a cuminsa experimenta cu e ritmo. E di cu mi, Ki bo tin pa bo canta riba e koki? Mi di cu ne, Warda mi habri mi telefon wak. Anto asina mi a wak. Mi di, Ah, mi di esaki! Mi a cuminsa canta. E di, Mama, e koe ta dope! Ban haci'e, ban haci'e. Nos haci'e di, nos a traha e ritmo, e cos a keda para, nos no worry cu ne mas pasobra di mes tin theatervoorstelling, nos ta bezig cu ensayo, keseinan. Anto e aña aki, fin di aña, e di ku mi mara, Ban graba un kos pa fin aña. Mi di ku mi, Kiko? E di ku mi, Anto mi sa. Mi di, Ai Vernon, atrobe? E di ku mi, No, ban grab'el. Asina e proseso bai. Nos a drenta studio, hasié huntu, and the rest is history. Sí. Pero abo mes eigenlijk ta un kantante ku ta bini for di otro genres, mas bien den direkshon di salsa. Ki ora bo a e tambú a kuminsá zona? E tambú a kuminsá zona na momento Marco Sandy ku mi a bai tira un pará eigenlijk. Ma mi a mira un clip, pasobra kosnan diario ta inspirá mi. Mi a mira un clip di un shon ku ta papia bastante malu over di muhénan yu di Kòrsou. Anto mi a skibi e promé tambú kinsena. Mi a skibi kinsena asina mi a kuminsá kanta Na mi mes lenga. Despues ku mi yu tabata malu tambe mi a stòp di kanta un temporada. Anto e promé piesa ku mi a graba tabata na papiamentu, Tata Danki. Anto mi a sinti, ey, ta mi mes idioma, mi por ekspresá mi mes hopi mas mihó asina aki. Anto asina mi a kuminsá kanta papiamentu. Despues mi a bin topa ku Vernon, anto e kos a kana orgánikamente yega te aki nan. Awor ta Grupo Kimina. Grupo Kimina te bai, si. Ki tin den futuro pa Grupo Kimina? Nos ta bezig ku hopi aktividat pa bin ku ritmonan nobo di tambú, eksperimentá ku e tambú, wak kiko nos por hasi, ritmonan nobo ku nos por krea, otro manera di ekspresá. Ku no ta tur kos mester ta negatief, tin kos positivo tambe den bida, bo a hasi un tiki plezir ku e kosnan, anto e kosnan ta bira un tiki mas luchtig, zeg maar. Pero e e mihó pro e e e mayor propósito ta pa nos sana nos mes, sana nos mes komo pueblo, sana nos mes di nos traumanan ku nos tin i pa tin un tiki mas union entre nos riba tur tereno, esei ta nos propósito. Purba mi di forsa ku mi anto mi sa Nan ta kompetí ku mi.